Fo na. I faxi munse rabade mangu na kui i nun mare ra? Xa mixi ɲaxun n tan bɛɛ xɔɲɛ na so taa kui, wo lanma wo a maso xa fan nan na, wo ya fan taa bɛɛ, kono wo xa mixi tan yi taa na mixi mera. Yele nondi nan na nara. Be taa mixi ɲaxun. Kono n tan na mu findixi n bɛtɛ n na fe ra. Bara man baba xɔɲɛ na nu na ra gi taa kui. Iyo a to so gi taa kui lɔxɔ naxɛ. A yigiya mixi naxan ma na nan ga tongo, a naxa fama, a naxa n ga magoro futi ra. N ga dangi xanbi e mon naxa n baba mon tongo a lu xɔɲɛ faxi. Won fa sabatixi dɛndaxɛ ki. N ga baba xa donde dɛ na nunge ki. N ga fan naxa gi tongo, a naxa san ba sagoe. N ba nu fa walima bene. Lakɔɛ sama bene, male sima bene. Na wali kunkuri birin, a fa bin na ba ma bene. Igi bangai togo. N ga ba ga bangai na nunu. N baba na fa walde nu. Ana ge walde fin a taganga. A malabu magi bangai nan ku. Namu ni nga siga ma bangai wakati na. Nana togo. Ito wanke ga taku. Amu findirin tambe ma yin ke walira. Bara ma gita mi ge. Kwanye mura fima. Anu eto nan togo. Fefe na tina e ma kulu. Kaga. Kwanye ni kwanye ya lamma ba. Ta ku bardi na ya lamma ba. Won muna kolon. Na ke wali na ilan love tala nan ma. Kwana ge bara nake. Won le gambra. Kafu wan safa be lo na ge. Won na gan sima won na nan domma. Ka me mu won suguma, ka ya mu won suguma. Won na won sago sobe. Nya fofona. Alright. Mbar ma se me. Kono buntu. A korko. Won tam min fe bore yama. Won falu won doro ko imabe. Ma kula fi korko na nake. Araba ma fe tere anam. Iyo fofona. Inon dinara. Kono won na den da gaki. Won na won sago sobe. Mi ku yomu fama be. Na han fama won kerde beta. Mariam. Ina gere tin kamba i horo mane. Sembera so fati. Marisa. Na menge. Tuga na ba na tuga modeli mi febe. Ina tuga ma ko ta mane tugande. A meri. Madame. Mami. Wotili tigira, wobar khalira dige. Konte, Namo. Yeliba. Namo. Noxlexi, uma santigi nanga fera. Kalma mi sabari. Wo bara kolo, yo ma se naxa kitase. Sali mi yete toro. Ibe santigi boxi, wonna kolo tide naxa na wonbe boxi. Wonna kolo. Xa muna fayi naxa wonbe, xa dulu xote, ayna xa kartari, natan saxi, bere ɲamana sago tan bere natan toxu. Nakina. Ka Yeliba. Nakina Konte. He alimami, hali mu furuko ira bana fema, ngoy boy ma fe kolo. Ima se na ma senfe non dinara. Santigi boxi, ana kolbe na fora. E bar dul xote na na bayi ta kuibe, igbere re ta kube wonna kolo. Hala tali di to mun ayibe. Kono i santigi boxi suguna alu tanan do ga bari. Santigi boxi fa ma sengenebe, e lu kana lu bari babe. Na kuy wo firin ga dari nun kanu tea. Ala kana siga yare ma. Wanta bira kolo. Boxi no akorbe ne ga fora. E bara dul xote na kana ba gbere re ta kuy. Hali muna safara mi gibe. Afika ngene gbere tanya mabiri me pam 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 lo perkani. Na ku goyel ngi ma seira. Mansa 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 wini fe. Mansa le mansa ya. Mansa wini fe. Mansa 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 wini fe. Mansale mansaya, mansa winife. Wa Yeliba. Namu. Mbara ji moxoy di meta xora. Tigile. Wayri. Almami. Almami. Gobari ga ta xora sugu. Gobari ga ta xora sugu telbe hali kiyama. Ntan keni Muktar ko ya tenna na serera nya. Nana wassalam. Tan fa yata yati. Wo mu fama namude xana ma sigi. Inshallah. Inshallah. Ala nan ya se. Naam. Wonna kolo igbere ta. Folo kana ga. Lembe suli nambe. Naam. Ala be sule. Naam. Bembe beren kele. Na dantega mana. Naam. Ni kuyate fambe to. Naam. Afa muso laba. Nna. Na. N me maxɔrin fe. Waxati yo waxati. Ni maxɔrin mɛ xa n ba xa feya ban bɛ. I mu n ba xa feya ma ban bɛ. Nye. Nani konta fila kai. Ah, na bara n kɔnta fili. Wonna so na tagira ba me be. E ba ga fe nyar ka na. Imanya. Nna. I mu n ba xa feya ban bɛ. Wali yo mu dan wali yo mu ba ma ita kui. N sumu mana an na. Awan ka keren fale be. Ili maniya mane ki yatin na. Nna so ni ba ka fe tagira ba me ba ka fe nyar ka kina na birin tagira ba me be. Ko ne yatin tan de limaniya mane yatin tan na nya. Yatin na. N bara. Action! Aminata. Mbali da bengi ta kuibe. Hali muguto. In mu ka buma. Mengadi mula mula be gita kui. Kona kolo. Muta wo birin kuma gere so magibe. Ina wana muto de. In mu ka bu. Na wo bu mi sema. Ka wona won na kana ntana wo ti gara. Kama wo ga la siriya nan dangi ginna. Aminata. Mariam. Aminata Luna. Aminata Alu. Alu muna muga be sembe ma sebe. Eta la mi sera gita kui. Aminata Siga. Mbara to do no be. Kan wo ga gilen na tira fe mason. Na kolon na kan na ba ma wura. Mariam. Na. Aminata Luna. Ha alati. Wonno won kame sembe ma semma be. Wongai. Won xa wakili ki ɲɛ, won na sa walde, won na tema, won te xiri keren keren na won xun ma. Ɲɛ, won xa wakili na ki. N xa maxɔn mana yibe, won xa sɛgɛbanxi tibe. Aliko won fan xa be findi tara. Fa mana na ta fa ni. C'est bien fait. Bara webe gallo fira logombe alwe mu aga mefe toto mbar na falebe alla ntaran findire biri kuntigi to menge ntana fe ma menge mu be amaniye alu ntana mengera ka menge be amaniye alu ntana mengera no na kan yo fala be mutuka manko kun fefe mbara falebe a kɔlu mane n kiso santigi bɔkuni aluku ifangalu yigalde yama igalu alu makisa anu mariama wombira kolombe toto ala kunna fa ina kan fi khene mai be e man wali na kai be wo mai gbere ta ku be e siga ma farma ta gbete se won won kunna kelmana a kɔlu mane ifangalu ni yama na min sema na fala kan kira su men mutin na kira min sema. Mba he nta mu no manara nta mu sumu ma galadi ya men mo lu men nta mu ti mana tan nako na en fati ya te mo nan tamma ma ga sanu marama e tamba lu gireso da re e tanga lu naki kono nta mu no manara ba na en fati ya te mo nan tamma sin fena ya ma ngono sumu de ne ya mo ka gireso ngame na ba madi e ton fa noma marisa no mariama e ka wali da bade awa luwa ngi khani nke lu menge fetuma e ka no menge ka wali ndira bade ndang num baba fokona na bafi mbaba ni kine ntam fa mbara fokora ba mfa na ikine akolu mba me ndega meni mfai na kan luma mfokora bade a kolonto lotu ba fe nu fabe ma fima me kun yo ma gurbu gurbu ji tatan kui fa le salen sa nan gefe e banki konko ngwa mana ko ifan kallu naki alu ko lokona ya kansa dangi ifan koroko nden fa ibo kuma anakili kan ko yinan fa ifan kala korra na le kele kana mamadi game bayo nta muno manara nya muno manara madi game. Pe mu mana famna. Ba. Nam. Kaya la ko safe na. Nga na tana na ba ma. Kono wali wali ya tamu no na tana. Eh. Ah. Awa, nga na shiga. Tanda. Ah. Madi ni taran barake. Kono ima kolo. Ka alati ifa ma kolon de yare. Na wakati kiyama ali khimbar dangi. Ibela ka kamma. Siga fe wota nan yireki. Mu fan fa fe ta nan yireki. Fe koro khairi. Ni siga fe wo fe na ma eske wa kolo. Ma kolo simbe fi ga ya bambe. Ko baro. Nu fa fe wo yire fe na ma. Mara manu ma ri saga fe na ra gita ku. Khamu gbagira abara gbantan na. Ina siga tala bera i mara manan gili mema na. In siga tafu gera i ma ri sanan gili mema. Pene tan na keli. Efe ta tongo eta ku ki alo khame na nera. E ta tongo beki. A Aminata. Aminata. Ibo ye mo goroba. I wo ina kan bidin falaga na bidin meri. Gi wo mi keren kan wona kui. An fa nya to wona kui. Mana manu marin sa ini siga ta fu gera. E khilina mema i goro tala bera e khilina mema na. E fe ita tan tongo gi ta ku iki ayo na kan be keren nan na be. Ndare e to na menge gan lera. Awo ibo ye sa. Wona won kan ma sai mage be gi ta ku ndera ndera. Eh, wodundu. Aminata. Masire. Wona na kan kun mana kan mufa. Mbara fala. Wani woni ba ne fari. Bila kolo Maryama nu. Ma khisa fe na kan fangi ta ku. Ne wali mana be glera alo kame. Wone ga fe tongo wara khir wo boye ku. Wona ga wo mu dogama wo mu tima wo mu sama afone anu wona fala wo ga ne ga fe to wo ga khir wo boye ku fo kan to. Eh, dundale be. Nan na firi ya wai nan nake. Kaya ga go yara, nta mu ga go ne ya. Kan bore tan ga go yara. Aminata e boye ma goroba kan he. I mu ta igbe fa fan yira. Mu tan na kan fala na ki mu barage. Nga fala be tan na firi bisa bodi mato. Boren de malam mane na firi na koneta na firi na. Ita bora ko bi ni rago. Nta na firi na ne sambe wakati. Wo na fala dungu da wo firi wo. Muy boki kuma gere so mana. Hala lɔxɔ na na girigi. O wa ire no xule na nama mbara beta xuira to mugeaxuma yalande. Awa ire menge. Ala ka barka ba fure. Amina. Wa santigi. Na menge. Uno ma sigade no xule na nama ye. Sago ni be menge. Mariama, wa. Fofona. Ifaxi min serabade mayguna kui inu marera. Isere na ambirin barfin har to fi mu akona fi. Anya furi ngana pe. Ah, kun ta ba sun kan fi. Ona da ba ma. Ah. Kiri ka su bankan kan seri fe mu. Mun ka gona kan seri fe. Awa. Ba. Namna. Ni ngani baba ka fi khala be kina ba. A dangi kana kini. Enna. Hantam fana kina ga ki. Eta muno se sende keren fala dembe. Na ba dangi ngai gali gali la. Ni mo gori ma. Mba ga fi ma. Imuno se sende keren fala dembe. Madi bamba. Nlai dinan kanake. Inga fala nan be. An naxa sese fale be. I baba xa fe dangixi ke a naxe. Xa i ya to mu i fe fale be few. I nga ɲingo xuy nara. Awanna. Isabari. Fena ga nga ma soto goy. Mfama na gere sode. Ha alati. E bara ngume. N bara me. Mfama na gere sode ha alati. N bara e xume. Ina kan fala ka mu dangi manara. Kone sabari fe birin doy doy nar nya. Kanka. Kanka. Ndara. Nta na ara Aminata. Aminata. Ino. Ingako. Nansara. Nta nera ingako. Asara. Ibako. Mbara gane. Ino fari ibana ntode. A xa fila santigi ginɛ be e xe ni ban fali bari mɛ i banan na gita kuntigira a tana mɔn na mɛ ngɛ fɛma tira n wa mɛ e xa fala e ba bɛ a xa fala maxi sanu mariyama bɛ e xe ni ban tan fari i bara mɛ. Bari me hala siri ya mu dangin tan na gita ku. Aminata. Na. I wayan kui nan sanna kono koy. E xe ni be fari. Aminata. Na. Mariama. Marisa. Ne na kan no ko wonbe ta ku. Wotan ke dume di yo ma no ku. Bari ma ne nan kelma won mai ta ku be. E siga nyama na gbata ma won ma ta ku ma gere so de. Iya falama na xe be naki e xe ni be fari. Ne ni yo mu sa fari. Ita nan ni sa ne fari. Bari ma ne ga yi mu ne ma. E ga so be won ma ta ku ma gere so fe e ya na nan na. Ntan na kan fala na. Mbarage. Ntan mun faare ta mu yide de. Ntan nu faare ka ka mena yide. E khala siri ya dengi wota nan na. Konan tan mi yo khala siri ya mu dengin tan na. Gigbere da ta ku ibe. Nna kan fala na kin barage. Awaminata. Bari ma ita ngala siri ya sembe gbegbe ba wani ka beli so ne ga ya siri masaki de. Ga gide ni da ila ga khala siri ya da. Sige kwan ina kan fala ka ki sige sa fala na. Ntan na. Ne ta ma se mebe. Barage. Ne ta ma se mebe e ta nga ta ku magere e muti ma ta ka kude e ni tenu go de bore khilira e ta ma se mebe e ta na so be na ga na nan. Sun e ga sali iya ala makandi i wayi na kan fala fe be. Ina ga su sai fala de ma ka sanu Mariama ya go. Hammadi kana nyokuira duniya fefe mi te di mason. Abiri nyoku manere. Ntan na kan fala na ki. Mbarage khali kere ma sa mana fari. Nto bara fale ge ni ban fari. Anyongu ne ne. Aminata nna na kan fala fe na mede. Eh. Awa. Mame. Aminata no fa be sono. Afala be aga siga ma sanu Mariama kon. Ingo me fe. Marame. Temu de ha kunti menira Allah mara ne tamme gira dume ya makana khire. Awa yire. Mbara dango. Marame. Ah, momen. Ade kone brabu. Mana ga ire na na mendugo na afira bagdi. Ah, na fe mura ba keki. Na wali tan na men longori tan wonda na kan lunaki. Na bar yon fio. Ah, ntan yang nshogo na ki mboya mu ge fandi ma. Ni sema. Ah. Na me na ki. Ayi khuluma se mo bare kun sa mata ma. Na fe bar gen konta firde. E kan ga ki. Na fe bar konta fili. Mo nu wa ma mo kasiga ge yara hambe ne kaso o mai daga. E kan ga ki. Mu wa ma ilu fe be ikirin. Inu bara fula mu be amu ka sai mi ge yara sa. Nun fa ne ki. Mboye mo fanga na fe konta fili. Munu muwa man ka siga nka ilube ngwa mane gibiyasi nka bamba benya ka findi gale kunyira e ka na ka kan kele ko mabe na mu fam mambe na fe nara. Ah momen ina masengi ino dinara kono tan wa mane e ka siga akulo ita galmengene tananna ina lu imu siga o mata lu madi hali mu konto filinara siga na temu yan sese yo sa masto nsiga ma mama yeli gayire hali mu konto filinara siga yire mbari gume kono nganu moyo konsi. Yeah. Kira. Na Konte. Kore xel. Konte. Naam. Menge bela ki na kiti. Amma yana. Fatidi maso la gama. Naam. Kona hakatu ngatalo anyongo gumba. Yati. Basi. Yeliba, wotulu matiri. Konte. Naam. Menge almami belagto amma yalangi. Agere na sarma. An ga masen santige be. Naam. Abare yulubenyi. Agere na luwema. Naam. Abare yulubenyi katarabina ma. Yati. E no masigade. Konte. Naam. An ga masebe. Yati. Asantige. Woma korbe. E gata ibra se na mbirima. E ga se sagwe. Alko na ga niyama. E biasi na ga na minife. Yati. Ina ga toro. Bori. Almami na ga. An ga masengi be. Gigbere re ta kui. Falfe ginema. Akameli. Adumedili. Aforili. E ga ta ibra na ga mbirima. E ga tongo. Awgawa. Kalamu. I ga ta ibrari. A bogora wal kinama. Kalamu a gerso se kima. E ga a fala kanyi be. A ga soyi alko ga biya sira mini wona ga toro. Konti. Naam. Mengela gara na luguma. Yati. Bori. Keli. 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 Tongo fetama. Katari biya santige ma. Ina toto egbere re ta kui. Muta mu fini goyere ta gbetama. Ala nu itang. Naam. Ala nu isembe. Katari bi gambira tema. Naam. Bori. Keli. Kamengembeto. Mutan ya ne tanana. Mu gagli ne tanana. Mu sondo ne tanana. Mu boye ni tanana. Bori. Fere ba ne gairali. Mansa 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 wini fe. Mansa le mansa ya. Mansa wini fe. Mansa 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 wini fe. Mansa le mansa ya. Mansa wini fe. Keli. Imulambori. Yeliba. Namu. Afala almambe. Namu. Ayungu na sogi ma. Unara ba ne. Tigile. Ala awama homa kiana ga. Namu. Barame. Namu. Ah barkato. Bori. Ambar lara barkato nira. Fere ba na garali. Ibarka na kan fe bar mi gira. Nana bragi fogora. Mansa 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 wini fe. Mansa le mansa ya. Mansa wini fe. Mansa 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 wini fe. Mansa le mansa ya. Mansa wini fe. Tigile. Tigile. Ah, Yeliba. Namu. Ibara wali. Namu. Nakolo. Mari Santana wogiriri. Menga almama yunguna yelibama. Amigi agira sagode. Na kui won lamma wongasa. Rad gereso. Kono na masema wobe. Won darga mene yenyi nana. Hanamara numare. Kono wo mai biya sitan. Won min ma korana. Marisa. Mariam. Naam menge. Ibrahima Sori. Naam menge. Oga gerese suyo. Biringunla. Aliya. Naam menge. Alhasan. Naam menge. Won magolse. Won nagan domma. Yiradi kuyo fanga meni na ma fanga na tongo. Awaire mange. An fa wokili be inu marira. Wokili nana ma. Wonga so sani e ko ga so. Wonga sa won yaila. Wonga biya sira mini. Ai furuko ne ta ha selfi na rumbana da kada kona tamde. Kone yalang intofe kone mi kolo nagan se mati ma mari saroy ina na tina way mola di masono ntambe yan to na tiri way fa ina kana way mola da ina na ta masono sono mo na mola di ko mako ina be kana an fala ina ka mola ta masono ka mu kele na na yita ko ina ka fala mu be na sono mo na mola ko ko ato foro ka to ko o fa luma ikile ma to wotina wo luma ikile ne o tse nya re ba go la go to ne ade o fa luma. Yeah. Wallahi ma binti magine amudangi ma alo ta almami khafe O mamenge. O mamenge. Ta almami amu yalanga. Ko abara bu fura ho ko furita na kha meki ura bin ya kana ma dan tege na kan yalla ma khasa o masantige be amuno ne ya sade ko a yilba nan ka yilba nan sana fi ya ba mu be wallahi a wannan nan su nun goike an gongoro Konte na te non dinara. Na lamana na resunu. Eh, na re. Nam. Gife na kan ya ma dimmo mata gun meki. Anu almami nan dare nun gui sar galdema. Ba to fa ma yalan ki won faitan na ba ma di galdi ga fe fadi. Magine ma binti nana me ikonto fili. Alimami khana yingu kere ko khuru. Yeli ba na falagne mo be mo na xara gbere santigi boxuyma. Ba tranna wonna kula tranna dumi ko. Iyo. Anaka. An ka se birinsa umma santige sagui. Yeli sose hay daga ma nan noma. Hay don se nan noma. Hay keri nan noma. Hawo ngana se sago na ha ne mai sembe ka so. Aluko e hay umma ta ko magiri so. E kano sembe so. Na birin na ba kana kuru. Eh, konte. Nan kan meri nan na. Kuna alhamdulillah. Wallahi. Wallahi na fena ri khamme. O masantigi bokko. To yi khaira to yi ba be kuru. A falane. Kha alla mara. Se kuyi ba ma yigere yire ne. Don se yuara. Fefe yuara. Na kan dongol lu. Awonga aga wonga kata wonga ra samba ma ni na ga segata. Na seli. Na Ha wali kuifa. Namu. Awa toto na ga yake. Mfandulu khoto birin na ba mane. Al kuna se dongo na kai logo. Won xa na sanbe ma. N na na fe nan fan kuna ki na hakili nan fan kuna. Yaga. N fama. I ka mɛni mɛ n k'ale ma ma. Yen di n na kan fala ke bɛ ina ka nɛmu di ɲɛ. Awa ile mu ne ma bɔgɔ. Kono ntan i ka gimini gi koyra na mun boyra fanga ma few. Woto da daga sigara gere soli, wo siga ma gese gene hala mara yanyira. Kono mi fe ngum ma gi koyta ne ki mu di yanku yi ba na mun boyra fanga ma few. Na fe na ke i konto fili. I bara mɛ. Ne fe na ke konto fili. Mu siga fe gere na ka. Gere birin so ki kere mara. Fa mu ga mu santongo ya ba ko nan na. Al kunna na toma. Ha musa yɛrɛ kɔra. Sani he ko ga si ba lere na ga ali mena mo bara tugan na ni ko mo fasa ni ra ta ni. Na konto fili na ki so. Na ta mo fa mena no de era. E bara me. Bara me. Na konto fili na na ka me fefera. Yandi meni menge almam. Yandi ala nu annabi wa fira. Menge almam mi ga ma yalande. Meni mba ma. Alo na so ko kiana. E bara me. Awa yere bo mbali ko yimi. Alo ya fala ki ne rene. Ka fu ina sa fala mbe ya nyira. Amenge mu ya langa. Kuyo kuye ba so. Nsiga mane nsa menge yire mato. Na tan khali Muhammad ibo ya sa yire na ra ba mane alo ina be ki ne ga ya ra ba ma ki ne. Awa yire ya ha ni kolo. Na tan gasiyo mine ma. E manga andese e ga wale kuma. E bara me. Siga fe. Mara manu marisa. Mara manu marisa. Ina yare na muga giriso si kun la fi. Sama muga giriso si kun la fi. Bara me. Ndi ina kono. Mo kono ma. Na la magandi ma wo kele ngo ma khaira ala go man so khaira. Alhamdulillah. Na kono ne. Yandi me nimbe menge almam. Ina ka mefefe ina ki boyan ya homa misene ta mai ka almakan bara me alhamdulillah fama ya Ala ga bile mu magari isga khairi ala ga kano ya khuira e man ga famu ku magari. Kande. Alassane. Menge. Ibrahima Sori. Nam menge. Akolo wogli be na ma. Ade. Won bara gere gbegbe na so. Won barta gbegbe na so nto. Me wakolo na ngol na ma. Ade menge. Wo Mali. Won gbere re sango. Awa yire menge. Wala me. Na kui. Fone na ngaraba, kana ngabraba. Nta muno malude ita. Awa yire menge. Mo na matu. Amenge.